26 Asrambari ni Sikaribari VC ni 1 number ward Hodrai kami ni paralysis wngjak chakra Barindra Debbarmano chubachu khlaikha Tipra Mothani adongsong. Aro thangwi manjakha Tipra Mothani Khowai Political District Working President Tirithit Debbarma, Agri Substanding ni Committee Member Sopon Debbarma tai kwbangma adongsongbo aro thangwi manjakha. Naitongni chaya kwrwi Hukumu TV. Mane man phano pai maliya ta. Bo hayang thang kai nai maliya ta. Ngata abo to obo sui nok nok tongan tei kun kwrwi. Khorbusu nok nukhung kai borok? Borok khorbusu nukhungo. Borok kaisa nok nogo. Norok khorbusu. O nok kwnwi ta bi busen ta. Bwsa bwtwi kwrwi. Bwsa bwtwi rok cherai rok kai. Bwsla, bwsla masa thangwi bwsla sengwi thaka. Oh, nok nok. Oh, mane. Naliya ta. Bwsla tongo kwrwi khe nok kwrwi khe ta. Norok bo tongliya ta. Nok kwrwi khe ta bo. Hingke no bahai khe chalai sa tabo? Bahai chalai nani, kisa khairok sa, abo 3000 tongo, rang sa, mwsai mang bisi khe ta. Sabo rang sa rabo khe? Buino rikha ta hani bagaro. Awo, do akun. Sir, tini oro tamni bagwi sokpaimani? Puila hambai, chini media person sono. Chwng tini abo, chini thai hingkhe abo, chini 26 Asrambari constituency, Sikaribari VC ni 1 number ward, kami hingkhe abo Hodrai kami hinjago. Chwng oro chini takhuk okra, eba chakra hinmani chwng bono Barendra Debbarma, bo tini kwbangma sal, mane, kwbangma wngkha 3-4 bosor wngkha bini paralysis wngjak, sak sori he bo nokni kutumya nogo footage o nukkhana, belai khe khairokma sisa, tei chini logi tongo bini logisong. Borok bobo morok jano borok nukkhana, hwnkhe bini cherai khonai bo kwrwi mano, khoroksa tongo. Abo bo tamo hwnai tabukni, je chini choli tongmani din abo haino, tamo hwnai bui haino chini dophani chini Tiprasa rok je drugs chalaio, abo haino kisa kubuljak, aboni bagwi nok hugo tongya bo bas balukha, biyang thang biyang cha abo hai ta. Hingke aboni bagwi tini borokni kunu income source kwrwi, jora maso, jora masaya, abo hai khe tongjago. Chwng tini abono khwnawi borokno, chwng kwbang kuk rimaya phano, chwng tini khoksa khoknwi rang thumwi borokno, mairum alu tei thok rok chwng kisa misa borokno rinai phaikha. Aboni pore chwng next time o borokno chwng uansuknai, tei bo apatot chwng emergency khwna bisingtwi chwng tini borokno o manwi rok kisa rinai phaikha. Puila, chwng tini oro phaimano raikha, ang niji Khowai political district ni, Tipra Mothani working president, borok ang, ani bumung ang Suchit Debbarma tei chini logi tongo, Agri Substanding Committee ni borok gwnang chini Da Sopon tei logi tongo chini o Sikaribari VC no, chini borok gwnang Sukuram tei chini Manobendra tei Asik song tei bo kwbangma tongo no chini footage o nukkhana ang joto bumung khuliya. Chwng tini oro phaima kha borokno belai khe hambai tei chwng jotono jono rang kiching miching rwmani khe aboni bagwi bo jotono hambai rwo tei norok media person no chwng hambai tei norok bisingtwi chwng abono koboknai, chini Tiprasa rok, obo hai kwbang, tamoni beser beser jaga kwbangma obo hai chukjaya nukhung tongo. Norok bisingtwi bo chwng tini kwtalma tongo chini o Tripura hani je Tiprasa rok eba chini bukung thai, bara rok, norok bisingtwi no tini nugwi, tini kwbangma jagani borokno obo hai khe kona koni borokno chubanani wngthung hwnwi, chwng koimani wngo. Tei aswkno ang kwbang kok sala, saino. Hwnkhe sir, swngmung kaisa obo se, chwng to oro jotono phai nuk phaikha, borok aswk khe choliya, nukhungo bo bongni tei kebo kwrwi khoroksa phano. Borokni nok huk rok bo cholijaya. Eba omo hai khe tonglai tongmani jorao haphangni phasingtwi eba nokni phasingtwi kunu bwskango, bongni nok huk rokni bagwi kunu bebosta rok chubajaknai no obo hai rok todi tongno. Belai khe hambai swngma bagwi. Chwng oro phai nuk phaikha, borok haphangni hoite nok le mankha hinkhe no hai phano, borok bura buri chukbo, chukjakya, ebong tangnani bagwi borok phan kwrwi ba rang puisa rok, first step rok mankha hinkhe no, first lot ni hai phano mang phano borok tangmaya kho takhuk jora, tei bong oro card o chwng kisa misa nukha, hai phano abo borok aste aste khainai hinwi sao, rang rok bo kisa misa hapkhana sak sori hamya ba. Hingke aborok mankha ebong manano tei baki rok je tongo abo. Hingke abo chwng borokno, jorao chwng mankhai chwng borokno chubachu khaimanai. Bono rang bai borok paidongmano maya. Haiphano chwngbo borokno nangkhai chwng kisa misa chwng rang puisa riya phano chwng sak sori chini phan khibi phano chwng tang khini phano chwng jorao nangkhai chwng chuba phainai hinwi chwng kha khaio. Khe nana sagadi, tini norok oro mo hai khe kwnwi khai tonglai tongmani, norok bahai khe cholilai tong kisa sai khna rigari. Chwng bura buri tongmani. Abo somoi khe tongmung kwrwi hinkhe kwrwi hinkhe gana ba. Khe kwrwi. Tabuk khe kwrwi. Nini cherai le biyang thangkha ba? Bini bwkra bari thangkha, tongliya chwng bai. Norok no yakarwi thangkha ta? Oh, hwnkhe tabuk nini logi song hwnkhe bwswk rok jora kwdwkma wngkha na obo hai hamya kwlaimani? Kwlaimani ta, 6 bosor, 5 bosor, 4 bosor wngkha. Aswk dini tonglai tongmani norok o je kisa misa. Doctor sa nango, pastor sa nango hwnkhe, yang chana bo kola sa hwnkhe, tang khaina ba. Haino tuktak khai tonglai khe. Hwnkhe norokno tabuk kebo phano nainai kwrwi ta na? Hwnkhe norok aswk cholilai ya wngwi tongmani jorao, kosto khe tonglai tongmani jorao, tini o sir song norokni samo bachaui, obo hai khe chuba phaimani, nini bwkha bo hai ma tongkha khe sai khna rw. Bwkha tongkha tani, kisa bwkha tongkha ta, norok chuba bai khum bai khe ya, ang bwkha o kisa tongkha ta.